Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ asăp đung blŭ ră ruai kơ mơthưr kơ abih bang ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh kơ tơlơi hơdip, tơlơi hơdip čar ră anai lĕ, ñu iâu dar ƀơi anih kơ anih tring Đông Nam Á. Anŭn tring, tring Đông Nam Á lĕ jing Việt Nam hăng Trung Quốc. Yua anŭn Việt Nam hăng Trung Quốc kơ hơget lĕ kơ ñu đŏm mơnưh kơ lŏn ala. Anŭn ta ƀuh lŏm ta ră anai lĕ, arăng dŏ dưm nač kra driă Yuan pia kra đăt kơ hơi. Kơ anih tring Đông Nam Á lĕ tơlơi soh lu. Anŭn mă mơ̆ng tơlơi soh anai yơh, ră anai lŏn čar Việt Nam ƀu thâo tơlơi huĭ ƀơ̆ng đĭ piar. Wơ̆t ană ƀuôn sang ta ur krao lĕ ană plơi pla đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai djăp anih. Mơ̆ng anŭn wơ̆t công chức nhà nước, ƀing mă bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai ƀut prăk đuaĭ anai Đài Loan, đa Hàn Quốc, đa Nhật Bản, đa Philippin. Lu kơ mă ƀing hơdai kơ ƀing hmâo bruă, djă bruă mơ̆ng Đảng Cộng sản yơh. Anŭn ta pơmĭn tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kơjăp yua hơget lĕ, ñu đuaĭ hĭ djăp anih. Anŭn chính thức biă mă ñu yua ƀuôn sang. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo phŭn kha kơjăp ôh. Anŭn dŭm pluh thŭn ñu dưi git gai kơ ană ƀuôn sang dŭm pluh thŭn. Ñu huĭ ƀơ̆ng kơ đĭ piar, ƀu thâo huĭ ƀơ̆ng đĭ piar ôh. Anŭn yơh, ră anai, Chủ tịch nước Lương Cường mơthưr kơ abih bang bruă kơ ană ƀuôn sang khŏm hmư̆ gưt hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng đĭ huĭ ƀơ̆ng kiaŏ tui hăng lŏn čar Nhật Bản, ƀôdah ñu lĕ tui hăng Thái Lan. Tơdah ƀu thâo plih ôh, ƀu thâo đĭ piar ôh, mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang ƀu thâo hĭ toan ñu lĕ. Anŭn anai hmâo mơnuih nao trong nội bộ ñu, ñu iâu chất vấn tơ ñu. Yua mơ̆ng Đảng pơtrŭn hơdră, ƀơi ană ƀuôn sang ñu thâo pơtrŭn hơdră mơ̆n. Hơ̆č toan, hơ̆č toan kơ tơlơi huĭ ƀơ̆ng ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng thâo pơđĭ ană plơi pla. Ƀu hmâo ôh mơ̆ng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă ană ƀuôn sang thâo đĭ lĕ. Anŭn lu mơnuih Việt Nam hơnai arăng dŏ đặt câu hỏi, arăng dŏ tơña trong nội bộ Đảng. Mơnuih ană ƀuôn sang lŏn čar Việt Nam lu mă ƀing rơgơi kơnơ̆ng. Samơ̆ ñu ƀu pơhrăm ôh, ñu mă dŏ ƀing mlŭk mơgô cha truyền con nối tơ ñu anŭn. Ană biă hmâo hrăm hră tui ngă khua. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, ƀu hmâo hrăm hră ar, ƀu hmâo tơlơi pơmĭn. Ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, ƀu hmâo tơlơi mdrŏng sah, tơlơi lŏ ƀơ̆ng huă, hmâo prăk sai huĭ, tơlơi ƀơ̆ng huă tăm yơh. Samơ̆ bưp tơlơi kơnăp hiư̆m pă, ñu ƀơ̆ng ngăn ană ƀuôn sang tăm yơh, sĭ lŏn. Laih dơ̆ng bơ prăk brơi ñu iâu, yua prăk tín dụng đen, brơi ană ƀuôn sang ta wai. Ta hơdai ană biă ană ƀuôn sang, ană tơlơi công chức nhà nước sosial đôč hmâo prăk. Yua ƀing ñu lĕ hmâo amĭ ama tơ ñu, ñu iâu cha truyền con nối anŭn lĕ ñu pă ñu ngân hàng ƀơi ñu kiăng nao ñu mă, hmâo mă. Yua anŭn anai mơ̆ng nội bộ Đảng hơnai lĕ lu mơnuih arăng chỉ trích, arăng ƀuah dăng tơ ñu pô. Anŭn yơh hmâo hơdră kơ tơlơi hông kao, kơ tơlơi ră ruai, nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo kơ Đảng Cộng Hòa, dăng găp kơ ñu pô hil nač mưč mač. Samơ̆ ñu ƀu thâo hơdră ôh, sơkai hông kao jing tơlơi mơneč chiến lược Tổng thống Donald Trump. Hlâo ñu kiăng nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă hơdră ñu nao bưp Tổng thống Donald Trump, laih dơ̆ng abih bang ƀing mơnuih ƀing tơpul mă bruă hrŏm kơ hông kao anŭn lĕ ñu hmâo văn phòng kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mơ̆ng ñu jing hậu duệ kơ Đảng Cộng Hòa. Anŭn mơi brơi sem lăng hăng tơlơi ră ruai, brơi ană ƀuôn sang sem lăng hiư̆m pă bruă hơdră. Hiư̆m ƀơi hlâo ñu kơ trŭn Việt Nam, hiư̆m pă ñu pơhiăp hăng Tổng thống Donald Trump. Laih hơget Tổng thống Donald Trump pơtrŭn hơdră kơ ñu. Tơ ñu mră hiư̆m pă, ñu lĕ kâo, ƀu djơ̆ kâo pơđĭ pơnư̆ ôh, không phải xây tường. Ñu lĕ kâo jing xây cầu đôč. Ñu ƀu djơ̆ nao pơgang kra kơ tơlơi pơnư̆ lŏn čar Việt Nam ôh, ñu nao lĕ kra kơban thâo nao rơdrông bat nao rê kiăng hòa giải hĭ dua ayŏng adơi anai. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video ră ruai, hơdră Tổng thống Trump hăng hông kao anai. You know, somehow, I don't know what it is, you'll have to explain it, but the Vietnamese community loves me and I love them. You know? But it's a great honor to be with you, and congratulations on your success. Tremendously successful woman, right? So congratulations and Anŭn ta hmư̆ ñu dŏ pơblang glaĭ hăng tơlơi rŏ ruai. Hung Cao anai lĕ jing mơnuih ñu lĕ tui djă bruă lĕ mơdah hăng tơlơi hơdip, lĕ dơ̆ng tui pơkra kơ bruă. Dua boh djuai ania hăng tơlơi bưp anai lĕ ñu hmâo črông sai hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tremendous. He ran a great primary campaign. We endorsed him very early, and he did very well. And we think he's got a very good chance of winning for the Senate. And I really believe it. I hope your community gets out and really supports him like 100%. Because you can win. You can win. Definitely win. And we're looking to win the Senate. And maybe we'll win the Senate. We're looking at polls and showing us what we need. Yua anŭn yơh ih ƀuh kơ tơlơi rŏ ruai, ih ƀuh klă ih, yua dah lu mơnuih thắc mắc kơ bruă tổng thống Trump hiư̆m pă lĕ dua ñu Hung Cao anai. Sĭt nik hmâo biă tơ anŭn mơ̆, yua anŭn kơ mơi hmâo video hăng tơlơi mơdah brơi ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Yua hơget tổng thống Trump ñu mă sơkai Hung Cao anai lĕ, nao jing bruă nao mă tơngan nao rai hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Một hơdră kơ ñu mrô sa hơdră kơ ñu lĕ kiăng tơlơi nao rai tơlơi pih ƀơ̆ng hăng tơlơi hŏ djai đôč anăm brơi hăng tơlơi pơtuh pơphao, rơnŭk đưm dŏ ôh. Anŭn wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klum, ră anai lĕ mơi hmâo ñu pơhiăp lĕ, ñu ayŏng adơi tơpă djai, tơ kơ pô, kơ kơnthol mơ̆, yua dah tơlơi anai lĕ jing kơ pơdah rup, brơi ih ƀuh klă Hung Cao hăng pôl mă bruă kơ ñu. Nao bơ tổng thống Donald Trump hlâo ñu păt klĕ, lĕ ruă ruai kơ tơlơi dua djuai ania anai. Anŭn hmâo kơ ñu ih ƀuh mă tơm ƀuh hmâo hră ar dih lĕ tơm ñu biă klĕ hĭ. Tơ ñu trục xuất ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ƀing mơnuih hải ngoại. Mơ̆ng pă kơ biă, kơ biă mơ̆ng hơdră kơ ñu yua chiến lược, tổng thống Donald Trump anai. Anai ană ƀôn sang Yuan, Cộng hòa ƀing tui kiô anai lĕ brơi mă mrô kĭ, mrô kač tổng thống Donald Trump. George Papadopoulos and all of the different people. And the worst. And they had this Jonathan Karl, this lightweight, and he was asking questions of Tom Cotton, who was fantastic, by the way. Only a total pro could have gotten through that interview. And I watched that group talk to Biden about vanilla ice cream. And then I watched the way they went after Tom Cotton. And Tom Cotton handled it like easy. But when you see the level of hatred in that room, and when you see Jonathan Karl, who's terrible, I mean, just terrible, he's just an average person, but they tell him what to do. And then when you look at the roundtable they had, which was Donna Brazile, wasn't she the one that gave Hillary Clinton the questions when she was at CNN, maybe? Is that right? And Donna Brazile gave the questions, you know that, right? That was her. I'm looking, I said, I haven't seen her in a long time, but she's the one that gave the questions to a debate to Hillary Clinton, to get Hillary. And when I look at that, and I look at, there was some other, a blonde woman, I have no idea who she was, the level of Ok, bơni abih bang ayŏng adơi met wa, hlŏm abih mông laih 10 mơnit kơ mơi mơđung hăng tơlơi asăp tơlơi rơklai anai. Brơi kơ abih bang ană ƀôn sang ta kơsem lăng kơ tơlơi rŭng truh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng thun 2025, laih dơ̆ng truh thun 2026 năm anai, kơsem lăng tơlơi pơhing ang anai. Kơ tơlơi pơdah krăp mơ̆ng Jrai New Free met wa. Mông anai Jrai New Free bơni ta ƀă lŏn ala kơsem lăng hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi pơdah đĭ. Bơni abih bang khăp yơh. Comrades.